Boozhoo aaniin, bangii eta go ninitaa Anishinaabem, niwii-kaagwejitoon ji-Anishinaabemooyan, ma'iingan nindizhinikaaz, gaawiin nindoodemisi, Champlin, Minnesota nindoonjibaa. Gaawiin ishkonigon nindoojisii. Ashi zhaangaswi endaso-biboonagiz, niin manidoo gizisoons o'ow apii ningiitibishkaa, niimaamaa izhinikaazo Jerry, niidede izhinikaazo RJ. Morris gwayak nindazhi-gikinoo'amaagoo, Rogers Benefit Group nindizhi-anokii, gaawiin mashi nindayaawaasiig niniijaanisag. Niminwendaan gikinoo'amaagooyaan ji-nitaa Anishinaabemooyan, niminwendaan bimaadiziyan noongom. Miigwech. Miigwech. Boozhoo, bangii eta go ninitaa Anishinaabem, niwii-kaagwejitoon ji-Anishinaabemooyan, nishkiinzhik-nigig nindizhinikaaz, maang indoodem, Wisconsin indoonjibaa. Nagaachiwinaang izhinikaade ishkonigan wenjibaayan, 22-zhiibezhik endaso-biboonagiz, niin ode minigiizis, o'ow apii ningiitibishkaa. Niimaamaa izhinikaazo Sharon, niidede izhinikaazo Bruce, Morris gwayak nindazhi-gikinoo'amaagoo, West Central Environmental Consultants nindazhi-anokii. Gaawiin mashi nindayaawaasiig niniizhaanisag, niminwendaan gikinoo'amaagooyaan ji-nitaa Anishinaabemooyan, niminwendaan bimaadiziyan noongom. Miigwech. Boozhoo, niijii-gikinoo'amaagaanidag, bangii eta go ninitaa Anishinaabem, niwii-kaagwejitoon ji-Anishinaabemooyan, manidoo binishiinyens nindizhinikaaz, migizi nindoodem, Bemidji, Minnesota nindoonjibaa, mishkwaagamawi zaaga'iganing izhinikaade ishkonigan wenjibaayan, 22 endaso-biboonagiz, niin ishkigimizige giizis o'ow apii ningiitibishkaa. Morris, Minnesota gwayak gikinoo'amaagoo, no, nindazhi-gikinoo'amaagoo. Niidede iibaan izhinikaazo Greg, niimaamaa iibaan izhinikaazo Teresa. Gaawiin nindanookisii. Da-bezhigo ninichaanis Karen Marie izhinikaazo nindaanis. Let's see here. Niminwendaan gikinoo'amaagooyaan ji-nitaa Anishinaabemooyan, niminwendaan bimaadiziyan noongom. Miigwech. Oh, miigwech. Michael. Mooshkowasiyan nigidizhinikaaz. Ayaa. Boozhoo aaniin, bangii eta go Anishinaabem, niwii-goozhiitaa ji-Anishinaabemooyan, Mooshkozi nindizhinikaaz, gaawiin nindoodemisi, Brooklyn Center nindoonjibaa, gaawiin izhinikaadezi ishkonigan wenjibaayan, niimaamaa izhinikaade Gail, niidede izhinikaade Scott. I don't know if I said this, but Brooklyn Center nindoonjibaa. Ode minigiizis o'ow apii ningiitibishkaa, Morris gwayak nindazhi-gikinoo'amaagoo, McDonald's ashi anokii, or nindizhi-anokii, gaawiin mashi niizhaanisag niinisag, niiwendam gikinoo'amaagooyaan zhii-anishinaabemooyaan, niiwendam biimadaasaayan noongom. Miigwech. Oh, miigwech. Better, yeah. Boozhoo nizhii-gikinoo'amaagin iidog, bangii idago niinitaa Anishinaabem, niwii-gaanzhitoon Anishinaabemooyaan, Mashkoozens nindizhinikaaz, Stillwater, Minnesota nindoonjibaa, Makwa nindoodem, Mount Pleasant, Michigan nizhinikaade ishkanagaan wenjibaayan, 23 indaasobaboonigiz. You want my birthday, which is niin Zaagabigaa-giizis ayapii ningii-dibishkaa. Niimaamaa izhinikaazo Kathy, niidaadaa izhinikaazo Michael, University of Minnesota gwayak nindaazhi-gikinoo'amaagoo, Lake Amowen izhinikaade, wisini wagamig, 22-inaakwiyan. Let's see what else we got. Gaawiin maashi nindayaawasiig niniizhanisaag, niminwendam gikinoo'amaagooyaan zhii-nitaa Anishinaabem, Anishinaabemooyaan, niminwendam bimaadiziiyan noongom. Miigwech. Ready? Okay. Boozhoo niijii-Anishinaabeg, bangii idago niinitaa Anishinaabem. Niwii-goojitoon zhii-Anishinaabemooyaan. Agawaatese nindizhinikaaz, mooz nindoodem, waaba nindoonjibaa, Opwaganasiniing izhinikaade ishkonigan wenjibaayaan. 20 indaasobaboonigiz, niin Zaagabigaa-giizis apii ningii-dibishkaa. Niimaamaa izhinikaazo Beverly St. John, Morris gwayak nindiji-gikinoo'amaagoo, gaawiin nindaanokiisii. Gaawiin maashi nindayaawasiig niniizhanisag. Niminwendaan gikinoo'amaagooyaan zhii-nitaa Anishinaabemooyaan, niminwendam bimaadiziiyan noongom. Miigwech. Miigwech. Miiw.